kaugę, kaugę sėtsi mauja mėrėdaką. Elios vart ekskuningas. See polnud tavaline kuningas. Sest lisaks oma kuningile pidi ta valitsema kogu maailma, põrgut ja taevast. Kuningal oli ainult üks järgane. Väike printsess. Seepärast oli kuningas suure valiku ees. Keda saab ta valitsema taevast? Ja keda saab ta valitsema põrgut? Ta mõtles. Taevas saab ilma valitsusetagi hakkama. On nad seda sõbralikud. Ja muresid tuleb ette harva. Kuidas aga saab ta põrgus oma ainuke tütar? Selleks, et printsess kodu igatsema ei hakkaks. Ja oodati talle mürki, mis ta mälu kustutaks. Tema kuldse lubadud kellegi rääkida ei maast ega taevast. Tema kuldse lubadud kellegi rääkida armastusest. Sest siis loobuks ta põrgu valitsemisest ja läheks otsima omasuguseid.